Адамийн бакъонаш Ӏалашъярехь къахьегарна совгӀат дина Соьлжа-ГӀаларчу «Мемориал» офисан куьйгалхочун Титиев Аюбан Францин а, Германин а цӀарах. Оцу пачхьалкхийн арахьарчу гӀуллакхийн министраллаш 2016-чу шарахь дуьйна хӀора шарахь шайн мехкашкахь адамийн бакъонаш хьалхаяьхна, уьш Ӏалашъеш схьабогӀучу бакъонашларъярхошна дӀасадоькху и совгӀаташ. Китайра, Таиландера, Африкера, Ливанера, иштта кхечу пачхьалкхашкара билгалбаьхначу нахана юкъахь Титиев Аюб цӀе яьккхина. Журналист Хашогги Джамал верца доьзна СаӀуд-Ӏаьрбийчуьрчу 18 вахархочунна дуьхьал санкцеш яьхна Францино. Шайн пачхьалкхе бахка дихкина царна. Хьалхо Германин Ӏедалш дӀакхайкхийра, шайн пачхьалкхе шаьш буьтур бац и нах аьлла. Иштта Хашогги вийначул тӀаьхьа Германино СаӀуд-Ӏаьрбийчоьнна герз дохкар а сацийна. ТӀаьххьарчу хенахь нохчашна а, гӀалгӀашна а юкъахь гӀоьртина лаьтта хьал кхин тӀе а дарба ца далийта Ӏалашонца юкъаяьккхина дӀахьош «Вайнах цхьаьна бу» аьлла акци ю Нохчийчохь. Бертахь вежарий санна цхьаьна даха вай бохуш, видеош дӀа а яздеш, социал машанашкахь яржайо роликаш нохчийн жигархоша. Къаьркъа мелча санна корта хьовзабо цхьадолчу молханаша аьлла, и препараташ ехкарх дийца даьккхина Оьрсийчоьнан некъан полицин урхаллехь. Могушаллин министралло цхьана машинаш лелорхошна ехка леринчу молханийн тептар хӀотто дагахь бу некъан полисхой гергарчу хенахь. Магийна йоцу молханаш мел карабаьхкинчу шофершна таӀзар дийр долуш ду, къаьркъа а мел машина лелочунна санна. Иштта бу Маршо радион боццу хаамаш. ХӀорш, кхин берш шуьйра бовза аьтто бу шун тхан сайтехь.